he was talking about nkoko ketekete. You see, nkoko ketekete no Paul me nya bi na me nya bi no me hu se esua na am san ko kumase ma papa bi wo esua me no san brem bi wo kono ngo anra me ko na no san no no musua ba ban de na om de ma me no enura nwumre a me ye me ko se me ko no mato me wonkosu adu nwumre ne nko no mato du ho you understand eno aban nkoko na to aja dia papa ukoji wo papa no aso mo omsusa chen de me omsusa chen aban de no enche kakra na mbeji kan no omsusa kan aban de o ma osan aban de menya 20 eno makoto bia be kan ho enti aban de no apart from the omto na no pa nwumre 20 yes menya 20 abda ye nyina ehu e 11 edition nkofo say me say opa oh I have the video here me aban koko 20 na bedu ho me say me ubebu akonta o me what 20 was say here me yen you understand good on record aban koko 20 abedu 20 ye me ho me yen wo koko yes ubebu ho akonta unton wo say Kosiano wa ton adi na me ton ni say eno na me ton am de atof enti aban eye o di project ne ba ye no say nkosiano na meton anam de top poultry feed so you see say you obebu akonta you see 20 na bedu ho 20 you want 20 me 20 nkoko 20 me want 20 say see open me video omato eno na me de to feed feed nkoko na moto ya wo troy wo say me na wona be chem say me nsinya bookkeeping say me nsinya me majuma me say me nkoko na eto one more to no say John next year enche mesa for bia be kan say me expand it so you see the vision of John Dramani Mahama na me nanka minim serezi yen kokko but your extension officers veterinary doctors are yareba manual from no ma be wo now manya hands on training manya nimdia e won kokko yemu you understand edwan say kokko no nwa me ba bia me kokko no no ma me be chi anwumre o ye ndomi achi nkosua ho me ya no ansa mesesa eguminsa so na me de ko na makoton na magim sika ma me no onfa kan free konongu low cost enko konongu market so kwa akoton enkoko nkosua me tumi supply nkosua you understand that is the vision of John Dramani Mahama which they poo that's the vision which they say obebu akonta that